Gemini. Hello and welcome to my channel. My name is Yashika and I'm a professional tarot card reader. And आज मैं आपके लिए रीडिंग लेके आई हूँ फॉर द मंथ ऑफ मई 2024. आज मैं इस रीडिंग में आपका करियर, फाइनेंसेस एंड योर लव एंड रिलेशनशिप्स तीनों देखूंगी. तो हम आपके करियर से स्टार्ट करते हैं. मेरे पास आपके करियर के लिए 5 कार्ड्स हैं. पहला कार्ड है द कार्ड ऑफ स्ट्रेंथ and then the Son of Cups, which is the Knight of Cups. I feel like आप अपने करियर में ना बहुत टाइम से पेशेंस लेके आने की कोशिश कर रहे हो and maybe from the last 1 year you have been trying to create a sense of routine as well. And I feel like कि आप बहुत टाइम से अपने करियर को लेके जिस तरीके की जेंटलनेस आप अपने लिए चाहते हो, you will find that in the month of May. So, if you have been hard on yourself when it comes to your career, Gemini, please don't be, because I definitely see that in the month of May, you will receive opportunities related to your career. मेरे पास यहाँ पे ये जो कार्ड है पे सन ऑफ कप्स विच इज द नाइट ऑफ कप्स, इट डज टेल मी कि आपको ना कहीं से अटेंशन मिलना स्टार्ट होगा. सो इट्स लाइक पीपल स्टार्ट नोटिसिंग यू एंड योर पावर. क्योंकि मेरे पास यहाँ पर एक और कार्ड है द एम्परर. It is also about you realizing your own power in what you do. It feels like that in the month of May you will find extreme levels of self confidence and I think कि आपको ये भी realize होगा कि आप जो भी कर रहे हो ना, whether अभी वो आपको results दे रहा है या नहीं दे रहा, but वो definitely आप जो भी कर रहे हो ना, in the month of May you will see good results for that. तो इसीलिए मैं बोलूँगी कि अप्रैल के महीने में ना आपने मेहनत बहुत करी है बट शायद रिजल्ट्स उतने अच्छे नहीं मिले, बट मई के महीने में आपको रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिलेंगे. एक और कार्ड है मेरे पास यहाँ पे मदर ऑफ कप्स विच इज द क्वीन ऑफ कप्स एंड इसको एक्चुअली ये क्लैरिफाई किया था द एम्परर ने. व्हाट आई कैन सी इज कि आपको ना आई फील लाइक यू विल रिसीव सपोर्ट फ्रॉम पीपल जो आपकी फील्ड में ऑलरेडी बहुत टाइम से है एंड आई थिंक दोज पीपल विल स्टार्ट नोटिसिंग यू. आई थिंक तभी आपको अटेंशन मिलेगा because I do feel that there are people who really like what you do and who want to collaborate with you. And even if it's not about collaboration, it can be about them noticing you and them guiding you. मेरे पास यहाँ पर एक और कार्ड है 10 ऑफ कप्स. तो सी जेमिनाई, करियर वाइज मुझे मई के महीने में तो आपके लिए कोई प्रॉब्लम्स नहीं नज़र आ रही हैं. आई डोंट सी दैट देयर इज़ एनी ब्लॉकेज. इनफैक्ट मेरे को यही नज़र आ रहा है कि मई में भी आप एक लेवल ऊपर जाएंगे. आई फील लाइक जेमिनाई यू आर द काइंड ऑफ अ पर्सन जो स्लो जाना प्रेफर करता है rather than going very quickly towards something, and that's a very nice thing. I just want you to have that quality कि आप चीज़ों को लेके ना स्लो ही जाओ, स्लो एंड स्टडी ही जाओ, तो आपके लिए वो चीज़ बेस्ट काम करेगा. In your career, I do see that there is a blessing of Mars. And ये जो मार्स की ब्लेसिंग है ना, ये आपके करियर के लिए स्पेशली मार्स की ब्लेसिंग बहुत अच्छी होती है. बट स्पेशली फॉर यू मैं चाहती हूँ एक बार देखना कि किस टाइप की ये ब्लेसिंग है फ्रॉम द प्लैनेट मार्स फॉर यू. ओह द फूल. ये जो प्लैनेट मार्स जो आपको ब्लेसिंग दे रहा है ना, ये कुछ नया स्टार्ट करने की ब्लेसिंग दे रहा है. एंड ये नया क्या हो सकता है? द मदर ऑफ पेंटिकल्स. इट इज अबाउट मनी. मई के महीने में ना आप अपने आँख नाक कान सब खोल के रखना बिकॉज यू विल स्टार्ट रिसीविंग अपॉर्चुनिटीज वे यू कैन मेक मनी. हो सकता है कि आपने बहुत टाइम से कहीं पे अप्लाई ना किया हो इफ़ यू आर नॉट डूइंग अ जॉब करेंटली. But when you start applying in May, you will get the jobs, you will get the interviews. I would suggest that आप opportunities को ना seize करो in the month of May. And यहाँ पे आप देख रहे हैं 2 deers हैं. The mother is protecting the child. That is exactly what the planet Mars will be doing for you. Mars is going to protect you. So no matter what step you take in the month of May for your career, you are protected.
However, remember कि क्योंकि मार्स है, तो मार्स इज अ वेरी volatile planet in nature. Mars is very impulsive, but these impulses for your career ये बहुत अच्छे होंगे. आपके अगर इंस्टिंक्ट में, आपके गट फीलिंग में कोई चीज़ आ रही है ना कि हाँ मुझे यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहिए, या यहाँ पे मुझे इस चीज़ के बारे में पढ़ाई करनी चाहिए, या फिर मुझे इस इंसान से बात करनी चाहिए अपने करियर के लिए, देन यू आर राइट, लिसन टू योर इंट्यूशन. एंड ये जो मार्स जो यूजुअली इम्पल्सिव होके कोई भी काम करना ठीक नहीं होता है, especially if your Mars is not in a good place in your birth chart. But I feel that Gemini would use take the help of the planet Mars, which is going to help you a lot in the month of May. And exactly how this planet is going to help you, they are going to be bringing new opportunities for you, for your job, for your career, for finances. And along that, अगर देखो बाय चांस कोई एक ऐसी अपॉर्चुनिटी सही नहीं भी है ना आपके लिए, बट इवन इफ इट्स कमिंग फॉर यू एंड इफ इट्स नॉट गुड, देन दिस प्लैनेट इज गोइंग टू प्रोटेक्ट यू. वो उसी टाइम वो अपॉर्चुनिटी आपकी लाइफ से बाहर उठा के फेंक देंगे. तो उस चीज के लिए ना रिजेक्शन इज प्रोटेक्शन फॉर यू इन द मंथ ऑफ मे. Is there anything else that I see for your career? I do see that Gemini, you will be receiving some amount of attention from some people. Um, the Son of Wands, Knight of Wands, definitely some. I do see that अगर आप एक male है, then you will receive a lot of attention from the women, and especially if you have a good body, then you will receive a lot of attention from the women. And is there anything else? Again, I want to tell you कि वो जो जिस भी तरीके का आप अटेंशन रिसीव करोगे ना, उसको यूज करना अपने करियर के लिए. टेक एडवांटेज ऑफ इट. अगेन, पेज ऑफ कप्स, व्हाट डिड आई से? टेक एडवांटेज ऑफ इट. bring all of that attention into showing those people कि you know this is what I have to offer, this is what I bring to the table. I'm not just my beauty, because I do see that you are a very beautiful person physically as well. तो आई थिंक कि आपकी जो फिजिकल ब्यूटी है उसकी वजह से भी आपको काफ़ी अटेंशन मिलेगा करियर वाइज. एंड मतलब लोग कहते हैं कि अपने फिजिकल अट्रैक्शन को तुम्हें वर्क प्लेस में नहीं लेके आना चाहिए या फिर उसको यूज़ नहीं करना चाहिए. आई से लेट इट बी. My point is just remember your limits and take advantage of, if you know that you are a good looking person, then take advantage of it, but please don't cross the limits, of course. All right, Gemini, that was for your career. Now I want to take a look at your finances. My god, 3 of wands, 2 of swords, 2 of wands, and 7 of pentacles. What are you investing in? I feel like you are going to be gifting yourself something, and it is something big. I just don't know what it is, but I do see that, and I don't think that it is about upskilling yourself या education के लिए आप कुछ invest कर रहे हो, या for example masters वगैरह में जाने के लिए invest कर रहे हो. I see that you will have 2 opportunities, and I feel like you will take one of those opportunities to invest on yourself. I think that you are not going to be investing on something else, like for example a phone, a car, a house, or maybe your education. It does feel like that you will be investing on yourself a lot, because I feel like with the world card you don't like to spend much on yourself, but that cycle is coming to an end, and I do want you to spend on yourself. If you don't have a job and you are struggling financially, I have 2 cards, Ace of Wands and the Page of Swords, that is the Daughter of Swords. So you are definitely receiving some ideas जिनको ना जिनमें इन्वेस्ट करना पड़ेगा आपको, and those ideas are about yourself. Now this could be about self grooming, this could be about your own, the way you look,
I think that the way you look is going to be very important for you in the month of May. तो हो सकता है कि आप उसी चीज पे इन्वेस्ट करो, द वे यू लुक, बिकॉज आई डू सी दैट योर पर्सनालिटी इज ग्रेट, Gemini. Obviously, Gemini. Personality is great, but the way you look on the outside, you may not be too happy with it, and that's why you want to spend some money on that. Not a lot, some, because I don't see a huge amount of money that you would be spending on yourself, but a good amount of money actually. And with the Ace of Wands and the Page of Swords, you are definitely having कुछ ऐसे आइडियाज आएंगे आपके दिमाग में अपने लिए, स्पेशली ऑल्सो फॉर योर करियर. ये मैंने शायद करियर में नहीं बताया आपको, बट ऑल्सो फॉर योर करियर विद द पेज ऑफ सॉर्ड्स. आई फील लाइक कि जिस भी चीज में आप इन्वेस्ट करोगे ना, वो आपके हार्ट चक्र, it is aligned with your purpose. तो again, you are not going to make any wrong decisions, because जो भी आप decision लोगे ना, वो बहुत well thought होगा. जिस भी चीज में आप इन्वेस्ट करना चाहते हो, it is going to be a very well thought decision. And again, I want to clarify this World card. Mother of Wands, that is the Queen of Wands. It is funny that बहुत सारी रीडिंग्स में मेरा आजकल ये क्वीन ऑफ वॉन्ड्स आ रही है. हो सकता है कि नवरात्रि चल रहे हैं उस वजह से. तो बिकॉज आई डू फाइंड दिस कार्ड वेरी क्लोज टू माँ दुर्गा. तो ये भी हो सकता है दैट एनी डिसीजन यू मेक फॉर योर फाइनेंसेस इन द मंथ ऑफ मे, इट इज प्रोटेक्टेड एंड हैज द ब्लेसिंग्स ऑफ माँ दुर्गा. And because you see the snake protecting the eggs, that is protection. Even in your career and in your finances, both have a lot of protection. So Gemini, you are definitely protected in the month of May with the help of your spirit guides, angels. And the World card, actually I took out this card to clarify the World card. So the World clarified by the Queen of Wands. Let me tell you something, Gemini. I think that in the month of May, you are not going to be feeling guilty about a lot of the things that you want to do for yourself. It is about you not listening to other people and listening to yourself. And ये जो opportunity आपको मिलेगी ना with the Three of Wands, this opportunity, this portal that is going to open for you, you have to walk through it. Because I feel like बहुत टाइम से you do think about what other people think about you, but no longer you have to move on from what other people think about you, because it is a lot about you realizing your own power. Just like in your career, you are also realizing your own power for your finances. ये भी हो सकता है that you start attracting a lot of money because you have been manifesting. थोड़ा विश फुलफिलमेंट हो जाए वहाँ पे आपका. मे बी यू हैव बिन विशिंग फॉर मे बी लेट्स से 50,000 रुपीज फॉर द लास्ट फ्यू मंथ्स, एंड देन यू एक्चुअली end up having 50,000 rupees in the month of May. So I do see that there is a wish fulfillment that has happened. I want to clarify one more card, Seven of Pentacles. The Hierophant. What did I say? This is a portal. फाइनेंसेस को लेके ना आपका ये एक पोर्टल है. आई फील लाइक मे बी फाइनेंशियली आप अपने ऊपर, maybe personally you don't have a good relationship with money, but I feel like this is a portal that you need to walk through in order to have that good relationship with money. And trust me, you will, because यहाँ पे जो हायरोफेंट कार्ड है ना, आई वॉन्ट यू टू विश फॉर थिंग्स. हो सकता है कि आप कभी किसी भी चीज़ के लिए विश ही ना करते हो, तो वो शायद आपको मिलती ना हो. बिकॉज मैंने बहुत पहले एक कहावत सुनी थी दैट बी केयरफुल फॉर वॉट यू विश फॉर बिकॉज इट विल कम ट्रू. तो ऐसा नहीं है कि आप कोई आपकी ऐसी विशेष है, पर्टिकुलर विशेष हैं जो सच होती हैं. आप कुछ भी विश करोगे ना, आपकी वो सारी विशेष सच होंगी. अगर आप किसी के लिए बुरा भी विश करोगे ना, तो वो बुरा भी सच होगा, but it will obviously be added to your karma. So don't wish any bad for anyone. But Gemini, for you, I really want you to
think about what you want. If you want luxury, that's okay too. If you want money, that's okay. If you want beauty, that is okay, because I feel like whatever you wish for, whatever you have wished for, you will start seeing it in your physical reality in the month of May. Also, मैं यही कहना चाहती थी कि आप wish करो. You have to start thinking about the details of your future, and the more you do that, you will see that it is fun and it is a good technique to manifest. That was your finances, Gemini. Now let's come to your relationships. I see something beautiful happening for your love and relationships, especially in your romantic life, honey. Let me tell you something. Nine of Pentacles, as I said, you will start glowing up basically in the month of May. And I got the Daughter of Pentacles, which is the Page of Pentacles, Eight of Wands, that's saucy, and the Father of Wands, that is the King of Wands. A lot of Wands and both Pentacles, and the Nine of Swords. I feel like you have always thought about other people around you. You have always thought about your, if you end up in a relationship, you always think about your partner, but you at one point of time you stop thinking about yourself. I do want you to start thinking about yourself in the month of May, because first of all, the kind of, if you are in a relationship, the kind of relationship that you have always wished for, you can create in the month of May, because जो ये दो कार्ड्स है ना, these are the cards of potential, and also यहाँ पे Eight of Wands, Mars energy, and जब भी ये Mars energy आती है, this Mars energy is also about a lot of intimate sexual energy, and I do feel that you will get laid in the month of May. That's good news, because you need it. You do need it. That physical intimacy, you need it. And यहाँ पे हमारे पास दो cards हैं, Nine of Pentacles and the Page of Pentacles. I need one more card for this actually. Oh, Father of Pentacles! Look at that. That's the King of Pentacles. You and your partner, you both are going to be thinking about money a lot. And I do feel that this टेंशन, ये जो टेंशन आ रही है ना आपके मई के महीने में, वो सिर्फ एक चीज की वजह से आएगी कि मैं अपने पार्टनर के लिए क्या ना कर दूं, मैं अपनी पार्टनर की खुशी के लिए क्या ना कर दूं. व्हाट कैन आई गिफ्ट माय पार्टनर? आई वांट them to experience wealth, I want them to experience luxury, but how do I create it? How do I create that abundance? That is something that may be on your mind. So that is why money is going to be a lot on your mind. Internally, let me tell you that internally, emotionally, I have the Hangman. Have no expectations. I feel like May के महीने में ना, because Taurus का सीजन भी है May का महीना, तो क्या होता है ना, relationships में बहुत expectations create हो जाती हैं. I don't want you to create those expectations from your partner. For your relationship, Gemini, I have 4 more cards. The Three of Cups, Death, High Priestess, and the Judgment. I know कि ये डेथ कार्ड देख के डर लग जाता है, but it is not to worry, because see, for your relationship, I feel like it has gone through a transformation in the past maybe 6 months, and ये जो transformation रहा है ना, if not 6 months, then yes, definitely in the last 3 months, your relationship has gone through a transformation. But good times are ahead for your relationship. There are a few things. For example, Gemini, आपको ना अपने अंदर से कुछ ऐसी चीजें हैं जो मारनी पड़ेंगी. आपके पार्टनर को भी अब उनके अंदर से ऐसी कोई चीजें हैं जो उनको मारनी पड़ेंगी, जो आपके रिलेशनशिप को एक तरीके से ना
एक नेक्स्ट लेवल पे लेके जाएगा, एंड दैट नेक्स्ट लेवल ऑफ योर रिलेशनशिप इज एक्चुअली अ स्पिरिचुअल कनेक्शन with your partner, because I do see that you already have a partner. And if you are single, Gemini, I want you to look for a spiritual connection, because I don't think कि सिर्फ कोई अगर mental connection या फिर कोई emotional connection है, that's not fulfilling you. Even if it's just a physical connection, it's not fulfilling you. I want you to develop a spiritual connection with someone, and especially if you are in a committed relationship, focus on developing a spiritual connection. And with the judgment here, दो चीजें हैं. You have to, if you are not going through a good time period in a relationship, you have to surrender to the divine. अगर आप surrender नहीं कर पाओगे ना, then because जब आप surrender करते हो ना भगवान के आगे या फिर situation के आगे, when you surrender, then two things happen. One thing is that you realize that you are not giving up on the relationship, you are giving up on the situation, because you both no longer want to be in that situation. The second thing that happens is when you surrender ना, तो जो रियलिटी है सिचुएशन का वो बाहर निकल के आता है. एंड जब वो रियलिटी बाहर निकल के आएगी ना आपके रिलेशनशिप की, देन यू वुड बी एबल टू वर्क ऑन इट इन अ मच मच बेटर वे. Gemini, that was it for the month of May. And thank you so much for being here today. I am always available on Instagram, yashika.tarot, for a personal session. And Gemini, thank you so much once again. If you liked the video, do share with your friends and subscribe to my channel. Thank you so much, and I'll see you in the next video. Bye.